Hej allsammen, og velkommen til videosommeren. Jeg finner en spørning om å gjøre et challenge. Og jeg forstår at gjøre det nå. Jeg får prøve highlighter challenge. Jeg har prøvd å hukte etter noen videoer på YouTube. Hvordan det gjør det, så derfor jeg bare snill å prøve. Så wish me luck, og jeg tror det skal nok bli ordentlig fest. Det er for jeg begynner vi at gå i det slag primer også. Men hette er som primer, hette er sånn jeg glider nekka. Så er det også mykla lak, men det er det ikke. Hette gjør det sånn shine til hodet nå. Jeg pleier jeg som jeg kører og synder er sånn der lattere BB-krima. Bare fordi jeg hodet som er ikke som fikser ut, og jeg kører alt av mat. Så jeg kan hette det artist. Og jeg er ikke engang nået til den fjerde, før jeg står i barn og bestiller en af hver. Ginger ale og Grey Goose, man, det er det nye. Som sagt, jeg er ikke en primære. Men det skal jeg virke som en primære, ikke mer. Vi går for en. Jeg stopper ikke, for jeg ligner Morten og Peter. I klubben, når de tøser og skinner ligesom diamanter. Så vi siger, hey, shorty. Det är Josie är det som blir mest kvitt. Så det här målet är om att känna det. Men det är mest ut nu så jag var bara att tändra lappen. Så har jag att köra den här BB-kringen. Men jag har ju snäggt BB-kringen då. Det är bara, sorry. Trump, nej, ja. Man kör en reja. Kjolken. Men jag är alltså inte nöjd med highlighter, så det är en ordentlig challenge jag får överskriva som är. Det är för att göra nu är att köra highlighter. Good to glow. Jag vet inte. Mutt Notting Hill Glow 008. Yes. Lad opp om skrinet sitt. Ruller lige forbi køen. Alle gæster ind i klubben ved når... Holy cow. OMG. Maria, Maria, Maria. Ja, det var kjent da jeg også skulle være så. Til man... Sam. Pitchdeck. Ta-da. Det jeg får gjøre nå at jeg henter highlighteren. Han ser sånn ut. Johnson på en flask Patron, vælger ind i klubben ligesom Donkey Kong. Deler sprutten ud ligesom Al Capone. Tænder kamera og leger Oliver Stone. Undskyld, pappa har af, hvad sagde du? Tror du ikke på mig, kan du bare spørge Kato? Jeg plejer at være cool ligesom Steve McQueen, men I allerede smidt mig ud af VIP. Og jeg er ikke engang nået til din flue. Okay, jeg lukker alt. Og der var fedt nær. Så det så gjorde du fra fedt om det. Jag brukar ha en svettare.
Så. Da bare du kjøp. Så kommer vi til kontor og all that jazz. Det er godt nok blush. Men det hever så rett. Ja, det var helt kjøtt så. Men det hever highlighter effekt. Her er det nok brun farve. Eller brun røy. Så jeg får prøve å bruke den. Jeg ser noe atter til leggene. Du hører snappa. Nei. Vi bruker hendene highlighteren. Fra Makeup Revolution. Pro Illuminate. Illuminate. Du ser. Uttaler. I'm bright like a diamond. For jeg har swagger, drikker som en rapper. Mange andre danske rockstjerner efter ABBA. Yeah, man, du ved, vi lægger niveau. Selv os i os bounce. Vi fat sleek. Dette verdens store neste highlighter palett er egen. Et la i behøver. Min mening. Det er god krem. Jeg prøver en god lilla. Men først. Malika først. Hvor henter han highlighteren da? For Sigma. Dette skal være blush. Og vi prøver fingrene bare. Det er sånn krem, ikke? Johnson på en flaske Patron, vælger ind i klubben ligesom Donkey Kong. Deler sprutten ud ligesom Al Capone. Tænder kamera og leger Oliver Stone. Så skal highlighteren nå. Jeg har aldrig evangeliet også ikke på sted, så jeg får klare dig lidt leger. Og jeg er ikke engang nået til den fjerde, før jeg står i barn og bestiller en af hver. Ginger Ale og Grey Goose, man, det er det nye. Kalder den for Bruce Wayne. Jeg fucked up ligesom Tarantino. Bebaslipten, Verur, Jumbo Lip Lipstick, Pink Nude, Cinder Green Shot, Phoenix. Nu kommer den brennan skurningen. Hey, if I look so nice. Nej. That's my best news. How's it good? Takk for det, det tok det vi, og see you next time. Endelig jeg skriver til min kreativ vilje suttje av videoen, så skal jeg gjøre det da. Bye!